Сывлӑх сунатӑп эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ студире Дмитрий Вериялов пирӗн паянхи кӑларӑмра. Азербайджанри Габала хулинче иртнӗ варени фестивалӗнчен пирӗн кондитерсем ҫӗнтерӳпе таврӑннӑ. Элгер урамӗнче ҫӗнӗ медицина уйрӑмӗ уҫӑлчӗ. Кунта 7000 ҫын сывлӑхне тӗрӗслеме пултарӗ. Вӗсем нумай ачаллӑ ҫемьесене, вӑрҫӑпа тыл ветеранӗсене, йывӑр лару-тӑрӑва лекнӗ хӗрарӑмсене пулӑшаҫҫӗ. Паян республикӑри хӗрарӑмсен канашӗн пухӑвӗ иртрӗ. Шупашкарти Элгер урамӗнче васкавлӑ медицина пулӑшӑвӗ паракан больницӑн ҫӗнӗ уйрӑмӗ уҫӑлчӗ. Ҫакӑнта Гузовский, Павлов, Мичман тата Элгер урамӗсенче пурӑнакансем ҫӳреме пултарӗҫ. Ҫак уйрӑм уҫӑласса пӗтӗм микрорайон чӑтӑмсӑррӑн кӗтнӗ. Малтан вӗсен чирлисен Гузовский урамӗнчи офиса ҫӳремелле пулнӑ. Халӗ вара тухтӑрсем кил ҫывӑхӗнчех. Ҫак офиса уҫсан ӗнтӗ пире питӗ лайӑх пулать. Укола ҫӳреме пире лайӑх. А то укола каймалла инҫе, ҫумӑр ҫӑвать, хӗлле сивӗ. Уколран тухан та ларас килет. Вот халь теперь питӗ лайӑх пулать пире. Ҫак офисрах ҫывӑхра пурӑнакансем диспансеризацин пӗрремӗш тапхӑрне иртӗҫ. Кунта анализ пама та пулать. Вӗсене ҫак клиникӑрах тӗрӗслеҫҫӗ. Ҫавӑн пекех меллӗ пултӑр тесе кӑнтӑрлахи стационар та пур. Черетре те нумай тӑмалла мар. Пӗтӗмпе 67 000 ҫынна обслуживать тӑвать. Пирӗн поликлиникӑра ҫынсем килеҫҫӗ поликлиникӑна. И ку эпир уҫрӑмӑр паян улттӑмӗш офис врача общей практики. Ку офисра тӑватӑ территориальный участок пулать. Тӑватӑ врач принимать тӑвать. Вӑл 7000 ҫынсем ҫын килет кунта. Ну, ҫынсене кунта ҫывӑх пурӑнакан ҫынсене питӗ лайӑх пулать. Михаил Игнатьев республикӑра медицина пулӑшӑвӗ паракан учрежденисене малалла та уҫма палӑртнине пӗлтерчӗ. Вӗсем медицина пахалӑхне ӳстерӗҫ тата ҫынсене вӑхӑтра сиплеме май парӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Татьяна Леонтьева, Андрей Шоклев. Раҫҫей халӑх фрончӗн Чӑваш Енри хастарӗсем Мускавран таврӑнчӗҫ. Вӗсем унта паха та хӑтлӑ медицинӑшӑн форума хутшӑннӑ. Владимир Путин президентпа тӗл пулса сывлӑх сыхлавӗ тавра тӗвӗленнӗ ҫивӗч ыйтусене сӳтсе явнӑ. Форумра пӗрре ултҫӗр ытла халӑх эксперчӗ пулнӑ. Форумра ҫӗршыв Президенчӗ Владимир Путин медицина тытӑмне лайӑхлатма тивӗҫ мерӑсене вӑхӑтра пурнӑҫа кӗртмеллине палӑртнӑ. Раҫҫей халӑх фрончӗн хастарӗсем шӑпах хӑйсен сӗнӗвӗсемпе паллаштарнӑ. Чылайӑшӗ совет тапхӑрӗнчи сывлӑх сыхлавӗн йӗркине ырлать. Эмелсене тата оборудование централизациленӗ йӗркепе туянмалла. Ку чи малтанах коррупцие хирӗҫ кӗрешме пулӑшать. Тухтӑрсене шкул саккинченех хатӗрлеме пуҫламалла. Путин та ку шухӑша ырланӑ. Форумра паха медицина пулӑшӑвӗ парассипе чӑвашсем ыттисемшӗн тӗслӗх вырӑнӗнче пулнине палӑртнӑ. Федерацин Шупашкарти травматологипе ортопеди тата эндопротезировани центрӗ ӑнӑҫлӑ ӗҫленине каланӑ. Чӑваш Енре те сывлӑх сыхлавӗ тавра ыйтусем сахал мар. Ял тӑрӑхӗсенче ҫамрӑк кадрсем ҫитмеҫҫӗ. Ҫынсем хулари ҫӗнӗ микрорайонсенче медицина учрежденийӗсем тума ыйтаҫҫӗ. Халӑх фрончӗн уйрӑмӗсем регионсенчи ыйтусене уҫӑмлатма тӑрӑшаҫҫӗ. Май килмесен вӗсене ҫӗршыв ертӳҫин шайне ҫитереҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Ольга Пырочкина, Сергей Рябчиков. Чӑваш Енри хӗрарӑмсен канашӗ малашне Чӑваш хӗрарӑмӗсен пӗрлешӗвӗ ятлӑ пулӗ. Ҫак йышӑнӑва паянхи суйлавпа отчет пухӑнӑвӗнче ҫирӗплетрӗҫ. Республикӑри хӗрарӑмсен съезчӗ виҫӗ ҫулта пӗрре иртет. Хӗрарӑмсен канашӗсем Совет Союзӗ вӑхӑтӗнче хастар пулнӑ. Иртнӗ ӗмӗрӗн 20-мӗш ҫулӗсенче вӗсене организаципе производство ӗҫӗсене явӑҫтарнӑ. Хальхи вӑхӑтра Чӑваш Енре районсемпе хуласенче 26 уйрӑм ӗҫлет. Хӗрарӑмсен пӗрлешӗвӗ нумай ачаллӑ ҫемьесене, вӑрҫӑпа тыл ветеранӗсене, йывӑр лару-тӑрӑва лекнӗ хӗрарӑмсене пулӑшать. Кӑҫал Аслӑ Ҫӗнтерӗве 70 ҫул ҫитнине халалласа хӗрарӑмсем хӑйне евӗр пуҫару йӗркеленӗ. Пирӗн питӗ маттур чӑваш хӗрарӑмӗсем. Вӗсем ҫумри ҫынсем, тӑвансем, юлташсем, кӳршӗсем телейлӗ, илемлӗ, хитре пурӑнччӑр тесе питӗ тӑрӑшаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та ман чӑваш хӗрарӑмӗсене малалла та ҫавӑн пек пысӑк ҫитӗнӳсем туса пыма ҫирӗп сывлӑх сунас килет. Эпир яланах тӗл пулатпӑр. Ҫавӑнпа та эпӗ чунтан, чӗререн сире тав сӑмахӗ каласшӑн. Эсир таса чунлӑ пулнӑ пирки. Хӑвӑр ӗҫӗрсене яваплӑха туйса пурнӑҫласа пыратӑр. Ҫавӑнпа та Чӑваш Республики ҫӗрӗ ҫинче ачасем те ытларах ҫуралаҫҫӗ, вилекенсем сахалланса пыраҫҫӗ, пирӗн пурнӑҫ малалла пырать. Ҫавӑнпа та сире малалла сӗнесшӗн пӗрне-пӗри юратса, килӗштерсе пурнӑҫа тата лайӑхлатма сӗнесшӗн. Пӗр-пӗрне йывӑрлӑхра пулӑшас, тӑван халӑхӑн ӑс-хакӑл пуянлӑхне упрас, культурине аталантарас тӗллевлӗ хӗрарӑмсене пӗрлештерекен ушкӑнсем хальхи вӑхӑтра республикӑра виҫҫӗре яхӑн. Чӑваш наци конгресӗ ҫумӗнчи хӗрарӑмсем, салтак амӑшӗсен канашӗ, предпринимательсен ассоциацийӗ тата ытти те. Малашне Чӑваш Енри хӗрарӑмсен канашӗ сӗннипе вӗсене пурне те пӗрлештересшӗн. Ҫавӑнпа та хӗрарӑмсен канашӗ малашне пӗрлешӳ пулӗ. Регина Кубайкина, Екатерина Куприна, Расиль Мухаметов, Республика. Раҫҫей ял хуҫалӑх министерстви пӗлтернӗ тӑрӑх, пӳлӗмесене 80 миллион тонна тыр-пул кӗнӗ. Мӗн пур лаптӑкӑн 67 процентне вырнӑ. Вӑтамран тухӑҫ кашни гектартан 27 центнера яхӑн. Чӑваш Республикинчи хирсенче паян 300 загрона комбайн ӗҫлет. 250 пин ытла гектар ҫинчен вырса кӗртнӗ. Ку мӗн пур лаптӑкӑн 90 проценчӗ. Тухӑҫ пӗр гектартан 20 центнер. Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи вӑтам кӑтарту 18 центнер. Чӑваш Республикинчи ял хуҫалӑх министерствин кӑтартӑвӗсем тӑрӑх иккӗмӗш ҫӑкӑр тухӑҫӗ кӑҫал самаях пысӑкрах, 220 центнер, пӗлтӗр 150 ытларах пулнӑ. Ку Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи вӑтам кӑтартуран та иртнӗ. 67 пин гектар кӗрхисене акнӑ. Елчӗксем ӗҫсен ытларах пайне пӗтернӗ. Вӑрмар, Патӑрьел тата Шупашкар районӗсенче ҫуррине те ҫитеймен-ха. Кӗр парни уйӑхлӑх иртнӗ май Николаев урамӗнчи пасарта икӗ эрнере ҫеҫ 80 тонна ҫӗрулми сутнӑ. Ҫак вӑхӑта ҫӗр ӗҫченӗсем те, хулара пурӑнакансем те чӑтӑмсӑррӑн кӗтеҫҫӗ. Пӗрисем хӗл валли ҫителӗклӗ апат-ҫимӗҫ хатӗрлесе хума май пур, теприсен ытлашши продукцие сутма. Кӗр парни уйӑхлӑх хулари пасарсенче ҫеҫ мар, урамсен хушшинчи суту-илӳ вырӑнӗсенче те иртет. Клюква мӗнтен пуҫтарнӑ та Мария вӑрмансенче? Марийӑлтан пӗр 200 ҫухрӑмран пуҫтарса килнӗ. Кӑҫал шултӑра-ҫке клюква. Кӑҫал питӗ шултра, питӗ лайӑх. Шултӑра. Килограмм механизм ҫакпа сутатӑр? Килограмм 150. Хамӑр туса илнӗ продукцине ҫакӑнта килсе сутатпӑр. Кунта аван, лайӑх, халӑхӗ те лайӑх, питӗ кӑмӑллӑ пирӗн продукципе, хакӗ те лайӑх. Вӗсене мӗн тӑвать, это килӗшет, килеҫ, пӗрмаях пӗр ҫынсем килеҫҫӗ. Пӗрмаях уже пӗлсе тӑраҫҫӗ ҫав выходные килеттӗр-и, ӑна илсе килер, кӑна илсе килер, заказсемпе илсе килетпӗр нумай продукци. Элкер урамӗнчи пасар чылай ҫул ӗҫлет. Суту-илӳ яланах хастар кунта. Анчах сутакансен хушшинче сас-хура тухнӑ иккен. Ҫитес вӑхӑтра пасара хупасшӑн. Михаил Игнатьев ҫийӗнчех ҫак ыйтӑва хула мэрне уҫӑмлатма ыйтрӗ. Леонид Черкесов пӗлтернӗ тӑрӑх, пасара никам та хупма шутламан. Пачах тепӗр майлӑ. Хула администрацийӗ ӑна хӑтлӑрах, тирпейлӗрех тума тӑрӑшӗ. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Татьяна Леонтьева, Андрей Шоклев. Паян Лапсарта ҫӗнӗ производство хута кайрӗ. Чӗп кӑлармалли инкубатор уҫӑлчӗ. Чӑваш Ен ял хуҫалӑхӗшӗн пӗлтерӗшлӗ ҫак пулӑма республика Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑха пурнӑҫлакан Михаил Игнатьев та хутшӑнчӗ. Юрма агрохолдинг республикӑри ял хуҫалӑхӗнче тӗрлӗ енлӗ аталанакан предприяти. Вӑл ҫӑмарта, аш-какай туса илет, кайӑк-кӗшӗк ҫитӗнтерет, тӗрлӗ им-ҫам хатӗрлет. Продукци паха пултӑр тесен ӑна упрама та пӗлмелле. Чи малтанах килсе ҫитнӗ хӑнасем сивӗтмӗш тата аш-какай тирпейлекен цехпа паллашрӗҫ. Чӗп кӑлармалли ҫӗнӗ инкубатор хута яни предприятие пурнӑҫпа тан утма тата производство хӑватне ӳстерме пулӑшать. Михаил Игнатьев агрохолдинг ҫулсерен ҫӗкленсе аталанса пынине палӑртрӗ. Пире нимле санкцисем те хӑрушӑ мар. Республика аш-какайпа хӑйне хӑй тӑрантарма пултарассипе пӗр иккӗленӳ те ҫук терӗ. Ытлашшине республика тулашне илсе тухса пирӗн чӑх какай туса илекенсем, ытти продукцие туса илекенсем сутаҫҫӗ, сутма вӗсем вӗренсе ҫитрӗҫ. Мӗншӗн лайӑх сутӑнать? Мӗншӗн тесессӗн пахалӑхӗ лайӑх. Пахалӑхӗ лайӑх, хакӗ те лайӑх. Ҫавна май эпӗ шанса тӑрап, кӑҫалхи ҫул вот Владимир Федорович калать, 30 пин тонна туса илетпӗр тет. Ку фабрикӑра вунӑ ҫул илсессӗн чӑхсем пирӗн аран-аран пурӑнса вилеҫҫӗччӗ, ытлашшипех прибыль илеймен, тӑкак пулнӑ, банкротство пулнӑ, ҫынсем ӗҫсӗр тӑрса юлнӑ. Паянхи кун илес пулсассӑн пин ҫынна яхӑн ӗҫлет. Инкубатора ятарлӑ инвестици программипе хута янӑ. Вӑл 3 миллиард тенке кайса ларнӑ. Инвестици проекчӗсене ӑнӑҫлӑ пурнӑҫлакан агрохолдинг республикӑн агропромышленноҫ комплексне тӳпе хывать, Чӑваш Ен экономикине аталанма пулӑшать. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Александр Петров. Чӑваш Ен кондитерӗсем Пӗтӗм тӗнчери варени конкурсӗнче ҫӗнтернӗ. Фестиваль Азербайджанри Габала хулинче иртнӗ. Чӑвашсен хыр тата чӑрӑш йӗкелӗнчен хатӗрленӗ ҫимӗҫӗ пурне те тӗлӗнтернӗ. Чӑваш кулинарисен ассоциацийӗн председателӗ Николай Уездный пӗлтернӗ тӑрӑх, ку мероприятие Раҫҫейри, Филиппинри, Сербири, Иранри, Кыргызстанри, Турцири тата Азербайджанри пилӗкҫӗре яхӑн повар хутшӑннӑ. Фестивальте варение чейпе тутанма та май пулнӑ. Хӑшӗ-пӗри ӑна туяннӑ та. Пылак фестивальте яланах усӑ куракан варенисене кӑна мар, халиччен тутанманнисене те туяннӑ. Кондитерсем жюрисене Чӑваш Ен хӑйне евӗрлӗхӗпе, кунта ӳсекен ҫимӗҫсенчен хатӗрленӗ варенипе тӗлӗнтерме тӗллев лартнӑ пулнӑ. Азербайджанра эпир сакӑр тӗслӗ варенине хатӗрлерӗмӗр. Вӗсене чӑрӑш календула чечексенчен, ҫӑкӑртан, розмаринпа, голубика, калина, брусника ҫырлинчен. Ҫавӑн пекех одуванчикран хатӗрлерӗмӗр. Ҫынсенчен ун пек варенисем ҫоккӑ. Виктор Григорьевпа пӗрле конкурса Ирина Щетинина та хутшӑннӑ. Вӗсем варенисене ыттисем пек кӗленчесене тултарман. Ҫакӑн пек тутлӑ салфеткӑна ӑсталаса унта илемлетнӗ стакансене вырнаҫтарнӑ. Сакӑр тӗрлӗ варение хитре савӑтсене янӑ та куравра кӑтартнӑ. Хыр йӗкелӗнчен хатӗрленӗ варени чи тӗлӗнмелли те ҫӗнни пулнӑ. Ӑна ҫуркунне ҫеҫ, хыр чечеке ларнӑ чух акапа ҫу уйӑхӗнче пуҫтарнӑ йӗкелсенчен вӗретсе хатӗрлеҫҫӗ. Ҫак варени шӑнса пӑсӑлсан сипленме те пулӑшать. Унӑн тути те хӑйне евӗрлӗ. Конкуренци пысӑк пулсан та жюри чӑвашсене пысӑк хак панӑ, ылтӑн медальпе тата кубокпа чысланӑ. Ҫакӑн пек мероприятисенче мала тухни чӑваш халӑхӗн ятне те, ӗҫ ҫыннин хисепне те ҫӳле ҫӗклет, терӗ предприяти ертӳҫи Луиза Дроздова. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Сергей Рябчиков. Экономикӑра кӑткӑс лару-тӑру пулин те республикӑри предприятисем пӗр вырӑнта тӑмаҫҫӗ. Вӗсем ҫӗнӗрен те ҫӗнӗ технологисем пурнӑҫа кӗртме тӑрӑшаҫҫӗ. Ҫакна пирӗн республикӑра апат-ҫимӗҫ тирпейлекен промышленноҫри предприятисем илнӗ кредитсене субсидилени те витӗм кӳрет. Шупашкарти Петровский ҫӑкӑр кӑларакан предприятире нумаях пулмасть ҫӗнӗ автоматизациленӗ лини хута кайрӗ. Кунта оборудование ҫитӗнме юлашки виҫӗ ҫулта 350 миллион тенкӗ хывнӑ. Малалла кун пирки тӗплӗнрех. Эпӗ вара сирӗнпе сыв пулашатӑп, чипер юлӑр. Предприятире вырнаҫтарнӑ автоматизациленӗ лини талӑкра 28 тонна ҫӑкӑр пӗҫерсе кӑларма май парать. Кунта туса кӑларакан продукци калӑпӑшӗ пысӑкран уҫнӑ ӑна. Ҫак лини ҫӑкӑра йӳҫӗтсе пӗҫерме май парать. Ҫӗнӗ оборудованин хӑйне евӗрлӗхӗ пирки Петровский ҫӑкӑр комбиначӗн тӗп технологӗ Галина Горелова каласа кӑтартать. Чустана малтанлӑха йӳҫме лартатпӑр. Ҫак кӑткӑс процесс савӑтсенче уйӑха яхӑн пырать. Унтан чустана ятарласа пайлакан вырӑна куҫараҫҫӗ. Машина чустана ҫепӗҫҫӗн алӑпа пайланӑ пекех уйӑрать. Унтан пулас ҫӑкӑра хӑпартма лартаҫҫӗ. Кунта тата тепӗр сехет ҫурӑ иртет. Ҫак камера ытлашши вӗри мар, ҫавна май ҫӗпрен усӑлӑхӗ упранса юлать. Ҫак кӑмака та хӑйне евӗрлӗ. Кунта ҫут ҫанталӑк чулӗсемпе усӑ кураҫҫӗ. Ҫавӑнпа ҫӑкӑр килти кӑмакара пиҫсе тухнӑн туйӑнать. Килтинчен нимӗнпе те уйрӑлса тӑмасть. Унтан ӑна сивӗтме лартаҫҫӗ. Ҫак камерӑра харӑсах 2 тонна ҫурӑ ҫӑкӑр сивӗнет. Кунта нимӗнле микроб та лекме пултараймасть. Унсӑр пуҫне камерӑра ятарлӑ микроклимат. Ҫӗнӗ оборудовани пиҫнӗ ҫӑкӑра хӑех касса чӗркет. Ҫакӑ республикӑра пурӑнакан 180 пин ҫынна тутлӑ та пысӑк пахалӑхлӑ ҫӑкӑрпа тивӗҫтерме май парать.